Shonnan, bon nochi, bon dia, bon tardi. Dos luna pasá Robby Schouten i mi persona a bishitá Pierre Lauffer Junior den un sentro di revalidashon na Utrecht kaminda e tabata revalidando despues di a amputá e parti abou di su pia drechi. Tabata un kombersashon sumamente alegre i mirando e entrevista ku bo ta na punto di mira aki, pa nada lo bo por nota ku Pierre su dia tabata yegando. Pues mira i skucha pa bo mes e kombersashon entre Robby Schouten i Pierre. Coronel foi cas con Robby Schouten aki ora. A dale duro, a dale duro. Salsa. Aquí con Caribe Village. Un placer pa nos ta hunto cu Pierre Lauffer. Pierre Lauffer un hende cu ami mes ta mita mas yong, ta admir'é masha. E tabata cu su banda fantastico y famoso Los Honda, ta dunando hopi hopi shows na Caracas, Radio Caracas Television y tur e distritonan grandi na Venezuela. Nan tin un inmenso exito. Pero no esei so, despues di esei Pierre a bin y sigui na Europa, na unda tambe el a haci masha hopi shows, mi kisa na Alemania, na Francia, na Hulanda, hopi otro pais tambe. Y loke el a haci hopi bon, hopi aña tras otro, ta duna un empuho grandi na e turismo di Aruba y e turismo di Antillas den tur e diferente lugarnan na unda ta tin e showsnan turistico of e bolsanan turistico grandi. El a haci hopi, hopi pa Antillas y Aruba pa e publicidad turistico. Y pa nos ta un placer di hunto cune. Jammer cu e tin algun problema grandi cu a sucede ultimamente, pero e ta alegre y contento toch ainda. Pierre, bon bini. Sí, mi ta riba pia y de vez en cuando riba man tambe. Pero riba un pia mei mi ta awor aki. Dus y loke mi ta agrega, lo di sabi dus cu di e promocion turistico pa Antillas y Aruba, si, mi a gusta di haci cos ey, nos a haci el hopi na Belgica, na Alemania, na Oostenrijk, na Zwitserland, Spanje y Portugal. Nos a haci el un tempo masha dushi mi a pasa. Hunto cu mi casá defunto y nos y tambe den e vakantiebeurs, de jaarbeurs na Utrecht. Dus tambe tabata masha masha dushi mes. Dus dieseis aña largo, anto un cos mi ta corda mi ta mi ta bisa hendenan semper cu na Aruba y na Antillas nos tin un blauwe zee, un blauwe hemel. Pero ta único cos blauw nos un tin ta e blauwe enveloppe. Dus bo sa ta kiko ta, e blauwe enveloppe kinan dus. Ja, pero esei tabata un parti hopi dushi di mi bida akinan na Europa te ainda. No, dus ja, awor ki mi ta algu menos na kurpa, pero mi mi ta ma levanta hopi bon, dus i mi ta spera ku por sigui den e mesun ramo atrobe. Dus mi ta bezig ta train atrobe, dus pero mi ta spera dus mi por ta riba pia atrobe of riba no ya como sea pa mi por sigui ya vooral den e ramo turistico no. Ya di hopi aña pasa for den aña seis shete, seis ocho, seis nuebe, setenta nos ta tin e grupito Los Honda ku a wòrdu formá dor di dos banda. Silhouettes y Los Honda. Dos, un di nan teina ta na Spanje somewhere, mi mete nunca mas. Esun m'a comprende e bajista si ta biba na Nootdorp. Freddy ta na Kòrsou y Robert si mi no sa no e ta. Y ami ya. Robert segun mi ta na Santo Domingo si mi no ta. M'a tende ke ta, m'a tende ke ta Santo Domingo pero mi no sa sigur pasobra mi bo bisa wel e ta na Santo Domingo. Ultimo bia e ta tin hasta un botica un tempo na Kòrsou. Sí, Kings Road. Ah, sí, sí, Kings Sí, Road. tabata masha bon mes. Sí, dus, hopi bon. Pero, ja, mi ntende nunca mas di dje, mi wete nunca mas. Esei ta hopi jammer. Un hende bisa mi e tabata, of e ta ainda Santo Domingo. Sí. Sí, asina mi a tende. Pero bosnan te, ki aña bosnan a toca hunto cu otro, como e grupo Los Hondas? Te cu aña seis nuebe. E ora e banda a bai for. Sí, sí, nan a bai Kòrsou bèk i a keda Venezuela. A keda Venezuela, sí, dor ku tin un problemito ku a pasa einan ku e zogenaamde manager di nos ei, ku despues a fayesé. Pero ta tin un pito problema ku polis, ku imigrashon. Ami a keda, nan si a bai Kòrsou i nan a sigui pa Surinam ku Spaña, pero ami a keda, mi a keda Venezuela, mi a keda Caracas. Ya, e nan a sera ku muchu muhé tambe, dus yo a bai Kòrsou bèk. Ku e ora ei mi a keda traha den hotel i supermarkets, mi a keda traha te ku ochenta i shete mi a bini Europa. Mi ta bisa Europa pasobra mi ta biba na Hulanda, pero ami ta mira mi kas. Europa. Ma siña tanto di Europa, Europa ta chikitu, wel awor mi ta kere conoce, y mi a conoce un gran parti di Europa caba, y mi a toca, dus. Tur caminda mi ta topa na Berlin, Sí, sí, Zuid-Duitsland, sí, tur caminda mi ta topa otro. sigur. Hopi dushi, no? No, pasobra mi ta aprecia bo semper, y ademas di esey mi ta gusta masha hopi mes. Sí. Sí, sí, un artista mas. Ah, sí, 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 sí. No, mi ta apreciá bo hopi, anto bo muziek e estilo tambe nos a goza hopi. Vooral e bosnan turístico, hende ta bira loco cu bosnan. E tabata echt, echt mene bisa un, un gran aporte na turismo, no? Con por laga, bo sa kita dushi tambe cu ora bo tende di e Cuando es di Antillenhuis of di Arubahuis cos así, bo sa cu nos turismo a subi. Bo sa a subi na cantidad. Bo sa sea americano, sea holandes, sea aleman, of kico. Anto e cos nan mun kek dushi. Bo ta como pasobra di Bo a drag bij tambe. Si, juist. No por ta, bo drag, bo aporta hopi sigur, sigur. Si, bo aporta na cos, enton esey ta bo doel, esey ta bo meta, no? Ta pesey bo ta haci el tambe, bo ta para na, si, Curaçao kico, Aruba kico, Boneiru kico, bo ta como, oh. Esaki pone pa mi un rato den beeld. Bon. Vriendelijk bedankt, hè. Okay. Esaki ta e di mas bunita aki den. De mooiste, mooiste meid hier. Tende. Hartelijk bedankt, Sheila. Si. Awor, loke pasa ta esaki, no? Mi ta contento wak bo alegre asina pasobra tin bia mi por imagina con bo tin tanto moed pasobra nos ta topa bo bo mester perde un pia no con esei a bai mitar pia mitar pia y con esei a bai. Wel esei ta un roso dus ta den december cu mi ta tin hopi dolor den mi pia y mi a bai vachi reurig pa check la scan e di cu mi dentro di tres dia mi tin cu dura ruman dentro di tres dia cu esaki ta si e di cu mi dentro di tres dia cos aki tin cu sosode. Mi di kuné tabata algu promé ku aña no, mi di kuné wèl ken paska mas, ta kambio di aña un rato, mi a hala un par di piesa, dal un par di beter, anto despues nos ta papia ori. Di promé di januari 2008, mi a drenta hospital pa dialisis, despues mi a wòrdu opgenomen i e siguiente dia mi a wòrdu operá, dus e pia a wòrdu amputá, pero mi ta bisa mi a pasa un januari masha masha malu mes. Mi tabata completamente ya for di mi y mi tabata sa kico ta kico rond di mi. Mi tabata mas mal yen dolor, hopi dolor. Ma kere sigur cu akinan Pierre a caba. Pierre di dos no. Pierre Junior la a caba, pero poco poco mi a bin bij, mi bij. Awor aki mi ta den e revalidatiecentrum aki na Gijnshof. E ta masha bon mes, bo ta manera na cas. Bon trato. Si, masha bon trato mes, masha bon trato mes. Mi sa tur bo ta weta e trece algo di bebe pa nos. Cinco nos a puntra mes. Cinco puntra. Dus, si, dus bo ta weta el trece un señora masha amabel. Dus bo ta worde masha bon tratá, bo ta worde masha bon cuidá. Bo sa cu bo pildora-nan, dus medicina-nan, bo sa. Y loke ta, ya, ami tin, mi tin cu pasa no steunkous, pero zwachtel na mi pia. Dus bo tin cu Bo tin un kos manera, mi no tin e awor aki, pero mi ta mustra bo. Dus tambe, dus kon nan ta zwachtelverband bo pia tur dia. Bo ta hasi fysio's pa bo trek aan, bo sa, dus fysioterapie. Ma ba algun peso tambe segun mi, no? Ma ba di peso, si. Ma ba di peso, sigur. Keda keda bo bon. Si, si, si. Si, ma ba di peso, dus no ta sistema bakker, pero esaki ta sistema slager. Pero, dus si, mi ta sinti mi mucho mas mihor awor ke ku aña pasá, si, dus p'esei mi ke ta spera mi por sigui den mi muziek. Si, si, si. I ya, spera mi por sigui den e promoshon turístiko tambe, dus ku semper un kos mi gusta masha tantu mes. Pasá si semper mi ta tende, mi ta tende ku e isla ta bayendo basta bon, pasá. Anto mi ta mi ta kontento pasobra kònchale tin algu bon ta sali afó tòg ne di bo isla. Bo ta leu, manera bo ta bisa leu fi kas, bo ta leu fi kas pero bo ta pensa riba kas, ya, i bo ta purba aportá un tiki na bo kas, no. Bo ta bo kas, ya, akinan ta bo sa, ta un weekend ta esaki ta. Si, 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 si. Kas mes Mi ta, bo sa mi ta gosa bo alegria, bo sa mi figura, mi ta spera ku si ami ta den un situashon asina mi por tin tantu brio manera bo, no. Awor un pregunta, no.